Miren, está lloviendo. Nos vamos a mojar. Pero yo llevo la cobija de Rose. En camino desenos suerte. Nos vemos allá. Ya llegamos y Rose está explorando. Es muy bonito aquí. No, Rose, no comas pasto. No eres borrega. Deja de comer pasto. Muy bueno y todo, pero no lo comas, jaja. Donde corren las personas. Pero ya vente. Miren esa de allá. Se llama Luna. Ay, Rose, que no comas pasto.